Ur uri moant, dass d' Laura die 100 Euro aus der Kass krampft hat, und winge dem schmeißt se's aussi. Der Joschi kimmt aber dahinter, dass d' Sarah des gwen is, und die gibt es nachher schließlich zu vor alle. Und zu den ruachenden Wahrsager möcht's aa nimmer geh. Der Till hilft an Rolli seiner preißischen Pflegtochter bei ihrer Zeichnung für d' Schul. Aber am End kann sie des selm besser. Der Karl tauscht im Standl des gschleckerte Zeig gegen e gsinders aus. Aber des kimmt net bei alle so gut an. Über des werd er vor die Leit streitert mit seim Suhn, und drum entschuldigt er sich nachher bei dene dafür. Der Sevi und s Berli bauen mit Philipp seiner Hilf en Adventkranz für Kirch. Dabei hat aber der Pfarrer schon en viel en schönern und größern. Und das Hummerl hat schett drauf vergessen, dass sein Alten des sagt. D' Uschi hat Boin, dass vor en Reiber überfallen werd. Und wie's bei der Nacht een ums Haus schleicher sieht, ruft's en Schandi. Dabei is aber schett ihrer Alter draußen umeinander, weil er en Schließel gesucht hat. Der Schandi bringt ihrer und ihre Freundinnen nachher bei, wie mer en Reiber niederschlagt. Der Pfarrer macht e Lotterie, wo en jeder ebbem andern ebbs Guts tut. Der Sevi moant, dass die nächsten Jahr allwi nur druckener werden, und drum möcht er die ganze Landwirtschaft umstellen. Bei die Lansinger Bauern kimmt aber die Idee net so extra gut an.